Dengan bangga, Teater Jumroh produksi keempat dengan judul Kalah. Inilah dia, Teater Wong Gerot atau Wong Gerot, teater dan komedi. Selamat menyaksikan. I want to the moon. Aduh. Jadi kawan-kawan semuanya, sinopsis dari Kalah ini bermain dengan empat babak. Seorang badut yang hidupnya kalut, namun selalu membahagiakan orang lain dengan tingkah lucunya. Kalah adalah konsep peran. Bermain bertiga, namun dengan sembilan tokoh cerita. Ini tantangan dari pemain untuk menjaga konsistensi peran walau disampaikan dengan dialog daerah dan cerita komedi. Diawali dengan kisah badut yang curhat. Mempunyai kawan Spidey dan juga Mimer yang selalu mendengarkan curhatannya. Kisah pertemanan yang kadang absurd namun penuh keceriaan. Di cerita Tiga, dua, satu, tekan. Wuh. Kau jangan dibacokan narasi. Aduh, panasnyo dunia, oi. Oh, bawa ini be, duit be, banyak isinyo. Ah, menyelip tu. Aduh. Di zaman mak ini hari, zaman sekarang, mano kalah jadi bangku yang dak lemak. Nyari duit saro, sano sini, kebun sinam, sambil nyanyi lagu di lebong. Dak dapat duit. Ah, anjir. Ini diri dah, weh, tak tahu. Malu tak tahu. Santai, santai, santai. Santai. Ah. Ya. Ah, iya. Kawan aku ini. Ah, ngomong coba dulu. Ah, aduh. Aduh, aduh. Ah. Ini. Kau tu, Di. Nyari duit tu, dak usah tengah-tengah, tengah-tengah, tengah-tengah. Ah, biasa bae. Aduh, lemak jadi. Aduh. Mari kita, mari kita. Nah. Aduh, hati ni yang dia. Oh, ngomong jorok lagi. Oh, dah. Aku tu dak ngomong jorok, bro. Cak sadar, bukan. Ah, setengah be. Nah, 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 nah. Nah. Garing nian. Aku dak ngomong jorok, Dut. Ah. Aku dak jugo ngomong comberan. Idak ngomong bangke. Idak jugo ngomong tai. Itu ngomong tai lah. Itu keceplosan, Dut. Ai, kau ini. Baik, jangan banyak itu, dia kau tu. Ai. Sakit lagi. Ah. Awak kan tua tu. Sudah lagi, nyari tu. Berkumat, Dut. Ah, berkumat lagi. Lagi, Dut, Dut. Ah, ini tak becek lagi. Ah, inilah gawe aku ni. Kawan aku dah 3 jam. Aku sekali-kali nunjuk sertifikat tanah. Aduh, Dut, balik, Dut, Dut. Nah, ah. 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 Aduh, uratnya kena, Dut, dah. Kacau kali warning. Bukan, kau tu baru tu nak pas nak kena uratnya, Dut. Nah, jadi lemak, Dut. Ah, ya lagi yang mau. Aduh, cepat aku. Tahu ini. Dikit aja. Iya. Sebenarnya aku nak cerita ni. Cuma aku nak sedih dulu. Ah, cocok lagi. Di, kamu tahu, Di. Apa kau, Di? Cepat. Kau ngapo, Dut, nangis, Dut? Oi, yang sedih ni aku, ngapo? Nangis tu. Kau lemak, Di, nyari duit. Ngapo? Ah, aku jugo, no. Nak make kepala besak ini dulu. Make baju, nak kencing ke saro ini, Di. Iyo. Lalu baju tipis, ketet, dak tebel, maksud aku tu lemak begerak tu. Oi, kau, Dut, uji kau yang memang baju ni tipis, Dut. Cuman pengep, Dut. Kalau dia beda kapan dia gaji malam. Ada yang menonjol, Dut. Apalagi ni musim hujan. Nah, tembus. Tapi dia apa tu? Betul kayak gitu. Sudah jadilah. Ansah ujinnyo. Penghasilan aku. Ah, penghasilan kau cak mano? Penghasilan kau aman, eh, hari ini? Aman, aman dak aman lah, Dut. Iyo. Ngapo cak itu? Ya, tau lah dewek, rezeki kito ni kadang besak, kadang kecik. Cuman ni banyak lah keciknyo, Dut. Cuman alhamdulillah. Cukup lah untuk aku yang jando anak. Jando jugo. Jando betino. Oh, lah dirubah. Itu anak batang. Oh, lah dirubah. Lah dirubah. Dari dulu. Oh, iyo. Maksud aku, aku tu dulu anak duo ni cukup lah untuk sehari-hari. Untuk dio berenang di Amanzi. Untuk dio main bumbungkan. Untuk dio mau main mobil remote, oh, cukup galo-galo. Idak, Di. Ngapo berarti kau ni tinggi, putih. Hitam. Iyo, iyo. Hitam. Hitam. Tidak tahu badan kau putih tak panas, kan? Ih, no, iya. Petai. Iya, iya. Maksud gua, kan? Maksud aku gini. Kau tu kan tinggi, putih, hitam, salah. Hidung mancung, rai biaso bae. Ngapo kau dak nyari bini lagi lah? Oi, Dut. Pokoknyo dio, cewek mano lah yang galak dengan kau? Bukan aku dak galak nyari bini, Dut. Oi, ngapo cak itu, Di? Kau tau dewek, Dut. Oi. Zaman ini hari susah nyari betino model-model cak Mary Jane. Oh. Siapa? Cewek Spiderman. Kau tau dewek lah, Dut. Aku kan seorang Peter Parker. I am Spider-Man. Ayo, ayo, jangan injak ino. Oi. Nah, ini gawinyo. Ati laki nang. Gawin yang di, gawin ni. Ayo berhenti nyari duit di mecak, eh. Mecak. Oh, ini nah. Apa? Jadi kena ketek. Kena ketek, menggantung di ketek juga. Iya, di kenapa? Oh, lemak ni. Dut. Hah? Tahu kau. Stay lah, weh. Ini apa motor? Ada lagi depan. Iya, ni dia, eh. Body shaming. Oh. Dio ni, maksud aku dulu, lemak nian, Dut, gawe ni. Ngomong idak banyak boleh duit. Oi, Di, kito ni rezeki tu lah ado yang ngatur yang di atas. Oh, lantai duo. Idak, di atas. Di atas ini. Jadi kito tu dak usah iri hati lah. Kau ni mundur, kau maju-maju. Kau tersenggol tadi. Ngomong idak segala dak boleh duit. Itu tadi kan ingat main, lonjol lima mano ni. Boleh duit dikit. Kau gas. Oh, apa dia? Oh, makan tahu. Apa ini? Gula puan? Makan dulu. Nah, melok nelolo. Anjing. Kau ni sebangso. Ih, kau beremosi, kan? Enggak mau mana. Pegang. Aku cekel lagi. Setahun tangan. Eh, mari, kocok ni. Kaki dengan sekel ni. Ada. Oh. Nah, Di. Di. Ai, Di, kau ni dak bener ngocok. Aku ngocok jatuh. Duduk, duduk, sadar dulu. Ai, Di, biar aja aku ngocok dewek. Kau ini. Ah. Mati. Salah. Sisuk aku. Warna itu jaring labi-labi kau. Labi-labi. Apa-apa. Iya. Ah. Dia tak tahu, Di. Ah. Kasih tahu, Di. Belum tahu kau mimim. Tommy. Mimim. Mimim. Kawan kito ni, Mim, adalah seorang mantan penjual cilok di tempat latihan tinju. Bela diri hebat. Aku dia, Di. Aku dia. Tapi dia jual cilok, aku. Jual apa kau? Jual apa? Ya, tapi kau kan jualannya kan di ini, di tempat latihan tinju kan? Tidak juga. Hah? Aku jualan depan sekolah. Ini kan guna-guna kan. Ya kan, siapa tahu budak sekolah tu kan belajar ilmu tinju untuk dia bela diri dia kalau nak tawuran. Ah, ini dak ada cak itu, Di. Kau itu, kau itu, kau di mana? Apa dia kau ngomong? Kau tu ini latihan di tempat tinju jualan ni. Tempat budak-budak sekolah ni. Tidak, aku jualan depan sekolah, tapi depan TK sama SD. Nah, siapa tahu bapaknya latihan tinju. Ada yang penting aku depan deh. Kan kau yang ajak depan, kau sliding malah kau. Pala pening pala aku, duit dak katek ini. Gua ngenjuk dak katek. Badan aku lah bengkak ini, nonjol di mana-mana. Kau lemak, Di, masih tipis tapi, Di. Kau banyak tempat terus. Sudah lah, Di. Taruh napas lagi terus ini. Salah kiblat. Anjir. Sudah lah, Di, Joko, Di, Bang. Kita jangan baik dulu, Di. No, lah sore dunia. Mana? Iya, eh. Lah sore dunia, sudah sana ini. Aku tadi dia apa? Ada di dalam digital. No. Oh, Rolo. No. Coba tu, nak kate, miskin. Ajar lah. Nah, kamu. Nah, jam 3 lewat. Aku ini deh, aku nak belanja deh, nak. No, nak ke mana, Di? Nak ngayau Palembang kalau boleh duit. Oh, ini. Ngayau Palembang. Tungguin, tungguin lah, udah ajak ngomong ini. Aku emosi haram demi Allah. Musik, sound living, sound living. Di, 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 Di. Di, ngapa kau tinggal aku? Di mana ini kau tinggal aku dengan mama-mama ini? Lawak lagi. Ay, apa dia? Dia itulah benda kau. Dah lah, nak balik, Bang. Dia, cerah kau. Oi. Hei manusia. Wow, baca. Hei manusia. Bagus, tambah 5.000. Ada uang, Mang. Aku tahu permasalahanmu, manusia. Cak tahu, Bang. Pasti kamu buntu. Tidak. Kalau buntu dilobangi. Iya, iya, iya. Aku datang ke sini membuat kamu bahagia karena aku ada program. Masih rahasia. Tunggu di sini. Oh, salah. Situ, situ, situ. Ngomong ini dulu lah, bro. Ngomong dak dulu. Apa dia? pulo rahasia-rahasia. Ini kau rahasia. Tada! Saya dari program acara Duit Menyesal. Biasa saja. Dalam koper ini, saya membawa uang banyak. Ha, tidak mungkin. Saya akan bantu kamu dalam permasalahan. Sebutkan apa keinginan. Keinginanku cuman bini aku. Mak, ku nakai. Apa? Oh, beli jengkol be, beli jengkol. Wah, terlalu kecil bagi saya. Belike motor. Hah? Yang minyak entry tu. Ah, iya. Motor dia. Belike apa lagi, rumah. Hah? Apa lagi? Beli ini. Hah? Apa? Beli itu. Memangnya bapakmu apa? Kan kau tadi ngomong. Ya, bukan kasih hadiah, bukan minta gelar, loh. Hah? Itu, Mang, jadi, Mang. Cak uji kamu, cak tu, biar itu tadi. Ini kuncinya mana nih? Dia ni anakku, tidak kukunci itu, Mang, Mang. Kecil bae. Maklum, Gogo, baru main pertama kali di Isu. Oh, ini di Isu, ini Isu. Iyo. Saya kasih uang kamu, ha, 100.000. Itu 50, Mang. Duo. Apa dia? Men di acara TV-TV tu berjuta-juta, bertriliun. Ini saksi. Itu kan di TV, ini kan di Miniso. Ah, gila, acara. Galak tidak? Galak. Ya, sudah kalau begitu. Silakan bersenang-senang. Tiga doang itu. Wah, terima kasih, Mang. Mang Pantomim. Terima kasih nian, Mang. Kalau aku ini, Mang, eh. Ya. Walaupun ini, yo, dak seberapa, yo, makasih, Mang. Hati-hati di rumah, ya. Baik. Mamang, hati-hati jalan. Alhamdulillah. Begitulah manusia. Dikasih sedikit, dia cemberut. Dikasih banyak, dia lupa. Dikasih dan tidak dikasih, dia ngamuk. Itulah manusia. Aku tadi kan pantomim, ya?